RT. Panggil lah Om Ali. Yang manggil ini nyawa ke sono. Sekarang kita berangkat, izin Pak Lurah ke rumah Pak Amir mengecek barang-barang tersebut. Jadi kira-kira bagaimana, Pak? Apa perlu dilihat sama Pak Amir, Pak? Kapan diajak emang disuruh? Itu yang disuruh. Bagus untuk ada Bapak ngerti apa namanya. Ayo kalau begitu antar saya, Pak. RT Sama berangkat. siapa, Pak? Sama Pak RT sama Pak Mali. RT sama Mali. Saya aja sama Mali ya. Iya, Pak, saya suruh dia memangnya. Jadinya di mana, Pak? Ah, ini begini, Pak. Bukan masalah pencurian motor, masalah pencurian barang-barang antik yang di museum atau lukisan yang bernama Bapak Sampurno. Kan tiap ada hiburan itu ada penitipan di situ, Pak. Ada penitipan motor. Ini Motor bukan lagi. Bukannya tempat titipan. Ini Mungkin jauh dah nih. Mungkin jauh udah gak ketemu dari rumah saudara. Bapak Malik, Saya, Pak. ini kah apakah ini apa pendengarannya kurang? Sebetulnya RT saya emang udah puluhan tahun kupingnya rapat, Pak. Oh, jadi tuli. Kira-kira tanggal berapa dan malam apa? Ah, terjadi masalah apa nih, Pak? Terjadi apa? Ini saya mencari orang yang bernama Bapak Sampurno, bukan pencurian motor. Jadi sudah ketahuan orangnya. Ya, Emang Bapak lagi- Sampurno. Namanya. Pak Sampurno. Dia tinggalnya di mana, Pak? Ah, dia makanya ini saya lagi sedang cari Bapak Sampurno. Kan dia pun udah ditangkap ya? Kemarin dulu. Waduh, Pak. Yang ditangkap siapa? Yang soalnya nyolong sepeda kan ditangkap. Nah, lu mungkin jauh aja. Bukan Pak Sampurno nyolong lukisan. Sekarang Pak polisi ini nyari nama Pak Sampurno. Lukisan. Betul. Mengenai soal lukisan, Pak. Iya. Di betul. sini saya belum pernah di rumah-rumah lain tuh yang banyak lukisan. Yang banyak lukisan Pak Amir. Oh, Bapak Amir sering sekali untuk membeli lukisan-lukisan tersebut. Pak Amir namanya, Pak. Iya, Pak Amir. Banyak deh sering kali beli lukis-lukisan yang berharga. Oh, Pak Amir. Pak Amir. Iya, Pak Amir. Nama. Pak, Iya, Pak. Ini Pak. Oh, ini Pak Lurah saya. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah. Ini mendingan iya. Pak Lurah. Oh, iya. Coba. Loh, apa, Pak? Ya, baru saja. Lukisan. Hah? Lukisan. Belum ditanya. Ada perlu apa, Pak? Ah, ini begini, Pak Lurah. Hah? Ada yang saya cari yang sangat dicurigai oleh masyarakat maupun dari pihak saya yang bernama Bapak Sampurno sering sekali mencuri lukisan. Apakah dia sering datang ke sini? Oh, Pak Sampurno. Bapak Sampurno. Yang dicari. Betul. Kalau di sini belum pernah, saya kira nggak tahu. Pak RT gimana, Pak RT? Apakah udah menerima tamu yang bernama Sampurno kali? Pak Amir. Sampurno ini Mas Sampurno. Sampurno. Ini ditanya Pak Sampurno. Yang banyak lukisan Pak Amir, Pak. Iya, yang banyak lukisan sama Pak Amir. Tapi yang saya tanya ini Pak Sampurno pernah lapor belum? Sampurno. Sampurno. Ah. Mana yang nama Sampurno? Kita nggak ada. Nggak ada. Oh, nggak ada? Enggak ada. Nggak ada. Iya. Kali Bapak Pak sering... Sampurno itu, saya belum dengar baru nama Sampurno. Bapak baru dengar? Bapak belum pernah ini. Jadi Ya, udah. Nggak usah dimarah-marahin, Pak. Nggak apa-apa. Kalau memang begitu, saya kira begini aja. Iya. Apa salahnya kalau kita lihat di rumah Pak Amir? Sebab di saya sini yang sering mengoleksi barang-barang antik itu atau lukisan itu Pak Amir. Oh, Pak Amir. Iya. Apa kali? Saya tiap datang tamu, Kagak diajak ngomong dah. Nginep rumah semalaman aja, lapor sama saya, Pak. Oh, iya. Itu dia. Oh, iya. Jadi apa? Jadi kalau nggak lapor, Dia kalau mau ngomong aja. Udah. jadi kalau dia nggak lapor tuh ansi penegornya, Pak. Oh, bagus. Kalau begitu apakah saya bisa diantar ke rumah Bapak Amir? Ah, begini aja, kalau memang pengen jelasnya silakan aja Pak Mali dan Pak Siapa? RT antar ke sana. Jadi saya Ke rumah bersedia, Pak Pak, Amir. untuk mengantar Bapak polisi ini ke rumah Pak Amir. Iya. Sama Pak RT. Ah. Pak RT. Pak RT. Panggil lah Om Ali. Yang manggil ini nyawa ke sono. Sekarang kita berangkat, izin Pak Lurah ke rumah Pak Amir mengecek barang-barang tersebut. Jadi kira-kira bagaimana, Pak? Apa perlu dilihat sama Pak Amir, Pak? Kapan diajak emang disuruh? Itu yang disuruh. Bagus untuk ada Bapak ngerti apa namanya. Ayo kalau begitu antar saya, Pak. RT berangkat. Sama siapa? Sama Pak RT sama Pak Mali. RT sama Mali. Saya aja sama Mali ya. Iya, Pak, saya suruh dia memangnya. Kamu harus ikut. Ah. Kagak, saya di kantor kan. Ayo. Lu diam-diam ya. Iya, ini berangkat Pak RT sama Ini Pak nggak Amir. ikut. Ayo, Pak. Ya, Pak. Saya berangkat sama Bapak. Iya, dia berdua sama Mali. Bapak nggak ngasih, cuman gua doang berdua. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak orang minta amat. Mansip. Oh, bener. Wah, saya kira kan orang minta amal dia. Masuk, masuk, masuk. Pak Amir suruh keluar. Oh, sudah Pak Lurah. Masuk, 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 Pak, masuk, masuk. Masuk, Pak, masuk. Ada. Masuk, Pak, masuk, Pak, masuk, masuk, Pak. Masuk, masuk, masuk. Dan. Juragan. Hei, Ada Pak Lurah. itu duduk lu. Nah, duduk, Pak. Duduk, duduk, duduk. Iya. Baru 15 menit. PRT masih waktu kadang-kadang. Pak Amir. Assalamualaikum. Pansip masuk dong. Jadi, Oke, sama. Pak Amir. Dong, Nur masuk sih. Aduh, Haji. Aduh, Haji. Nih, Silakan keluar. mau ada apa kira-kira, mau beli barang-barang saya kali yang gue ngimpi semalam dikerubutin semut. Nah, saya maksudnya bukan mau beli barang Pak Amir. Saya datang di sini kebetulan ini ada yang saya mau cari, Pak Amir. Yang mau dikira siapa? Yang saya mau cari, ya terutama ini koleksi-koleksi rumah Pak Amir ini sebetulnya harus diperiksa gitu. Lurah nggak ada urusan, lurah sama saya kolektor orang. Orang punya anak, kan lurah duit-duit saya kok. Orang beli kolektor, orang beli lukisan, orang beli patung nggak pakai permisi sama lurah, nggak pakai permisi sama RT. Urusan apa? Saya ngerti, cuma ada salah satu orang yang saya curigakan, dicurigakan ini yaitu yang bernama Sampurno. Kenapa Sampurno? Dia Dia orang pakai dasi, pakai jas kok datangnya. Nih, dia yang gotong nih. Ini Pak Sempurno nih. Itu barang yang kemarin dibawa itu boleh nyolong itu. Boleh nyolong. Betul, betul. Ini lu ngomong yang bener. Lalu kan ikut nganterin lu berdua. Saya nggak tahu kalau itu belum nyolong saya tak di jalanan, Pak. Ya, itu boleh nyolong, Pak. Dia memang tukang mengambil Coba lihat, Rin. patung-patung di museum dia. Hah? Coba coba. Dia tukang mengambil patung di museum dia. Lah, bapak Orang mau itu. dijual. Lah saya beli kan. Iya makanya. Ini barang apa? Yang ini kan? Iya. Ini. Ah, bagus belum. Yang Pak Sempurno punya ini. Iya, ini betul. Lah, bagus belum dijual ya? Ini Jadi Pak Amir ini beli 10 juta. sama Pak Sempurno belinya 10 juta. Lah ini saksinya dua dapat komisi dia. Nah itu, di sini yang namanya Pak Amir ini punya duit, sekarang Pak Amir menjadi tukang tada akhirnya. Ah, ngomong aja kok Pak Amir kan beli. Beli gua. Iya. Surat-suratnya ada, Pak Amir? Hah? Ini barang yang kwitansi gitu. Dari Sampurno ada? Jangan bikun-bikun lu. Macam-macam lu sebutin lu. Kapan ada RT, ada Hansip, jadi gua nggak pakai tanya-tanya suratnya lagi. Lu sok ngerti sih lu. Jangan ngomel aja di rumah orang. Tak. Kenapa? Saya nggak mau dibilang tukang tada. Emang saya tukang tada, saya belum pernah jadi tukang tada. Tahu nggak, jangan sembarang-sembarangan ngomong. Ya ini nyatanya kalau ada bukti. Apa saya pernah nyolong? Saya pernah nggak pernah nyolong. Ya kalau tukang tada tuh nggak nyolong, beli boleh nyolong, itu namanya tukang tada. Ah, tukang tada namanya Beli boleh nyolong. Beli boleh nyolong. Iya, boleh Gimana? orang boleh nyolong dibeli, itu namanya tukang tada. Emang di barang ini ada tandanya, ini boleh nyolong. Iya justru. Nah sekarang Pak Amir ini terserah. Dari mana Pak Lurah tahu bahwa ini boleh nyolong? Siapa yang tahu? Ini Pak polisi ini. Saya, Bang. Ini Orang-orang barang ini laporan. patung ini terdapat dari gedung museum. Maaf ya. Pelakunya saya udah tangkap, Pak. Siapa? Bapak yang itu yang pakai jas itu, Pak Sampurno. Saya sudah tangkap. Dia bilang barangnya dijual dengan Pak Amir. Bener sih emang. Benar emang. Betul ini patungnya. Ya, terus kenapa mau gua? Ini dari barang. Pulangin ini barang, ambilin duit gua 10 juta Bak Pari. Sekarang negara kita negara hukum, Pak Amir. Tahu lu. Nah, ini adalah Bapak Amir dituduh menjadi penadah. Hah? Kalau gua penadah, dia penggendong lo. Pak Amir, sekarang saya cuma ditugaskan dari atasan saya untuk membawa Bapak Amir. Lah, Pak Amir, Pak Amir. Dulu sembarangan nangkep, mana surat tugasnya? ada? Ada, Mana? ada. Keluarin. Bapak, bapak, bapak. Surat tugasnya mana dulu? Tenang. Bapak, bapak. Kelurahan lu Ada, ya, dari kelurahan. Bapak. Ini dibawa. Pak, Bapak mau kemana, Pak? Ah, ngomongin gua kemana? Ada, bapak. Ini dibawa nih. Pak, Bapak mau kemana, Pak? Ayo, bawa. Pak Amir. Saya ikut, Pak. Ayo, ayo, ayo. Pak, gaji saya belum dibayar, Pak. Pasti jangan duluan ya.